Ҳаиқәшәара шәымаз ҳахәаԥшыҩцәа, шәхаҵкы, иахьа даҳҭоуп аныҳәаҩ, аныҳәаҩ Қәҭалиа Борис Мыџьгәа-иԥа. Бзиала уаабеит. Бзиа збаша, бзиара шәымазаап. Адырраҭара «Уарадаҿы» иаҳҭахуп ҳара ҳрылацәажәара аныҳәарақәа, аха уаанӡа, Борис Мыџьгәа-иԥа, ухаҵкы, иаҳҭахуп уахьынтәааз, узусҭоу, иарбан қыҭоу, уаб дарбану, уабдуи уандуи зусҭцәадоу, убырҭ иааркьаҿны ҳзеиҭоуҳәар ҳҭахуп. Ишәасҳәоит, сара жәаҳәарада Очамчыра араион Отаԥ ақыҭа сиит, сааӡеит. Саб Қәҭалиа Мыџьгәа ихьӡын. Илшоз ахәыҷы усҟантәи аамҭа, нас аколнхарагьы ҳәа иҟан, ишыҟаз уи аҭоурых ижәдыруа усуп. Сара убырҭ, абри аколнхара ҳәа ззырҳәоз, нас аколхоз ҳәа ҽа бызшәак алагьы ирҳәон, егьиуан. Убырҭқәа зегьы бзиаӡаны агәҭаҵәҟьа салагылан. Ишырҳәош. Уаарыхуан. Ҳаарыхуан. Аҭаҭын аарыхра иаҿын, аҟанҷ, ачаиҿыхра, ишырҳәо аԥш аарыхра, аҩнаҭа, нас аԥсуа ҩнаҭа, зегь усоуп ишыҟоу. Сабгьы иԥсаҭа бзиахааит, иахьынӡаилшоз иҟан убра аамҭакы убыс еиԥш, амала уи сара хәыҷык сахаанымхаӡеит. Хышықәсаҟа аколнхара хантәаҩыс аус иуан саб. Џьопуа Архәеи Мрамбеи ҳәа абас ыҟоуп. Уи иахьагьы ус иахьӡуп иара. Иашаны. Абраҟа аколнхара хантәаҩысцәа аус руан, аус иуан. Ҵаҟа лбаа, ишырҳәоз еиԥш, саншьа дук дыҟан, Адлеи Қарбеи Ҷыҷа-иԥа. Абри аколнхара хантәаҩын. Нас ишааиуаз, ишааиуаз, ԥыҭҩык нас џьоукы Тҟәарчалҟа иагақәаз ҟалеит, џьоукы Очамчыраҟа ицаз зҳәаз еиԥш, уажәеиԥш Аҟәаҟа аарақәа, анхарақәа ус иҟаӡамызт. Ажәакала, ас хәыҷык ихьысҳауашәа анырба, иаалаган еидырҵеит. Саб нас иаалаган, усҟан ус ажәа рҳәон, убри аҳаблаҿы бригадир ҳасабла ҳәа абас далырхит. Аус ахьынӡауз уажәшьҭа ибзиоуп, ма бригадирс аус ҳазула, ус уҳазныжьуам ҳәа иарҳәеит. Сан лыԥсаҭа бзиахааит, Адлеи Махаз ҳәа дыҟан, саншьцәа Адлеи ҳәа роуп, Каҷ лыхьӡын, лыӡӷаб хьӡ убас иҟан. Ишысҳәаз еиԥш, абри аколхоз даара иаркарахьаз, иарааԥсахьаз уаан. Ҳаидгылан, уи ҳа ҳара мацара ҳакәым, уи қыҭацыԥхьаӡа Аԥсны иагьреиԥсоу ари бжьара рҩыза имҩаԥысуан, ари ҳаԥсуа жәлар зегьы еицырдыруа ҭоурыхуп. Ҳхәыҷқәа зегь-зегь дара ракәын, ҳаргьы ҳхаҭақәагьы абри аколнхара ҳалан. Аҭаҭын ақәԥсара ҳа ҳаҿын, аҟанҷ ааӡара ҳаҿын, амжәабӷьык аҿын иааганы. Ианаҭаху ахьаца бӷьык аҿын, ачыԥхь ахьӡуп, убри рылаҳаргылон. Сабду, сан Каҷ лаб Адлеи Махаз ихьӡын. Саб Мыџьгәа Қәҭалиа иаб Раџьаб ихьӡын. Раџьаб. Ааи, абас иаагәышьан рхьӡқәа. Ари Хәаԥынтәи аԥҳәызба Сусана Џьакырԥҳа уара уԥшәма, уи дышԥауԥшааи? Уи хәыҷык саҭашәымҵан. Ани ианакәзаалакгьы ишырҳәо еиԥш, самырҟәылк рччагагьы зны иналоуҵалароуп уанцәажәо. Аӷба сыҩҭалан сышцоз, аӷба, адәыӷба акәымкәан, аӷба сышҭалан сышцоз, убра џьара сҿықәнажьлеит. Санҿықәлажь убыс еиԥш зҵаара цәырҵит. Са сқыҭа Уатаԥ ахьӡуп, агьигь Хәаԥ ахьӡуп. Аҩбагь ԥала инҵәоит, хәба-хәба нбан ыҟоуп. Иаша. Абрахь скыдлар еиӷьзар ҟалап сҳәан, абрахь скыднагалеит. Лара иаразнак илҳәама? Ну, нас анс лҳәазаргьы, ас лҳәазаргьы, нас. Саҭамыз дазааҳгазар акәхап. Аҷкәын хәыҷы ихыҵуеи уара, Нарҭсоу? Абыржәы Нарҭсоу 13 шықәса дырҭоуп. 13 шықәса. Ааи, 13 дырҭоуп. Иҳамз анҵәамҭагьы алагамҭа зҳәаз еиԥш, 13 ирыкәшон, нас аизҳарахь ԥшӡала иҵегьы иациҵозар акәхап иқәра. Борис Мыџьгәа-иԥа, ухаҵкы, сара уздыруеижьҭеи акыр ҵуеит, жәлар ртеатр ахьӡын, Шьалуа Гыцба итеатр, сара уа саннеиз, уа са сжьаны Саида Делԥҳаи Шьалуа Гыцбеи саларҵеит, ацхырааҩ дырҭахын, ауаа рызхомызт, сара атеатр ахь сабаҟаз, аха уара убраҟа, убрижьҭеи уздыруеит, уара зегь реиҳа аҭакԥхықәра змоу ауаҩы, ахаангьы ауаҩы данааҳәлак ишьҭахь ҽак зымҳәо ауаҩы, насгьы абри иуҳаҵ-ҳаҵо зегь здырындаз, зегь збандаз, зегь нагӡахандаз ҳәа иҟоу уаҩуп. Убри сара хымԥада издыруеит. Аха убарҭ ахԥа ракәым, руакгьы уарлашәарлоуп ишуԥыло аԥсҭазаараҿы. Уара ушԥаныҳәаҩхеи? Аԥсҭазаараҿы убыс ирҳәоит иара ҳаԥсуара аҟны. Ауаҩы дад иҳәеит, ҳазшаз иахь унаԥшырц азы, дара џьабаа батәуп ҳәа ажәа ыҟоуп. Уи ҟалоит, сара абри асовет ҳәынҭқарра аныҟаз, хәыҷык са 18 ракәӡамкәан, абри 24 салган, 25 шықәса санырҭаз арра сымцар амуит. Избан, збахә сҳәаз, агәамбзиарақәа роугәышьеит. Ргәамбзиарақәа иахҟьаны, сара арра срымгакәа аамҭала сныжьын. Усоуп аԥҟара. 27-нӡа ҳәа ус иҳәоуп. Ар рыԥҟара аҟны усҟан ус иҟан, уажәы ишыҟоу сыздыруам. Ансакә, асакә, уи аамҭаз сабду рыцҳагь нас идунеи иԥсахит, санду рыцҳа, санду, сан лан, уи дцәыџьԥҳан. Саахәмарц зынла Макаренко ҳәа слышьҭан. Ишԥакәу? Макаренко ҳәа слышьҭан. Иашаны. Хьыкәа рлыхьӡын, дцәыџьԥҳан. Ааи, ус дыҟан. Абри аишәа ачара ҳнахатәоз, убри зегьы исгәалашәақәа рацәоуп. Иара ус ушшас ахәыҷык убӷа нааны, ма уаԥхьаҟа, ма ушьҭахь ус иҟаломызт. Абысҭаҿы адҵаҵәҟьа анԥаҳҽуаз, анцәа улԥха саҳәоит ҳәа, абас ҳәа леинаан лҳәон, сабду игәы идаҽан. Изхысҳәаауа, абысҭа ааԥҽны, ма схәыҷык ас џьоукы ираҵәаны егьины ҟарҵоит, уи ҟалар ҟалаӡомызт. Уи ҟалар, шьыбжьонӡа акрыфара ҟалаӡомызт. Ани афрыхьӡ ҳәа иҟазгьы аус ауан. Иашан. Ус аҭабзиахаа. Анцәа игәра ргон ишеилыскааз ала, усҟантәи аамҭазы ус ицәырганы, анцәа игәра угар ҟалаӡомызт, сара исгәалашәоит, сан анцәа игәра лгон, аха уи нас абас ицәырган акәымкәа, ус аҩны ишакәым схы мҩаԥызгар луӡомызт, аха агәра лгон. Усҟантәи аамҭазы агәра згоз имаҷын, зегь акоуп. Жәаҳәарада, абри уажә хәыҷык саланагалацәар сҭахым уиаҟара. Ари уҳәозар, сааҭла акәым, мшла иуҳәаша ахҭыс, убриаҟара аҭоурых ҵаулоуп. Иашаны. Аиҵабыргны. Уи асовет ҳәынҭқарра аныҟаз, акызаҵәык убри чмазарас иамаз убри акы акәын. Абри адоуҳа аганахьала. Адоуҳа аганахьала. Ари ауаҩытәыҩса зыԥсы ҭоу ауаҩы гхеиҵозароуп. Гхамҵаӡакәан, аԥсуаа ирҳәоит, жәаԥҟаны ажәҩан уалбгазшәа ус иҟалаӡом. Аԥсуа ианакәзаалакгьы уаха дышьҭалома, џьара дцома, ианцәа улԥха саҳәоит ҳәа иҳәон. Уи уажә хәыҷык иаҳа ииашаҵәҟьаны ауп уажә сара ажәа исҳәаз, ииаша. Уаанӡа ииашаӡамыз ҳәа азҵаара цәырҵыргьы ауеит. Анцәа улԥха ҳаҭ ҳәоуп ирҳәоз. Анцәа улԥха ҳаҭ ажәа, ари урысшәа иҭогозар дааибагоуп ажәа иҳәо. Анцәа исыҭ арахь ҳәа. Анцәа уиҳәароуп. Иуиҭарц азы уиҳәароуп. Убри аҟынтә, ишырҳәоз еиԥш, иахьа абри аҩыза шьақәгылеит. Убригьы Анцәа ила исҳәар ауазар исзаатыз усуп. Ишԥыкәу, ҽазнык иҳаҳәеит. Анцәа улыԥха саҳәоит ҳәа иацҵа шьҭихуеит. Анцәа улыԥха саҳәоит. Саҳәоит. Зегь абри иҳәоуп. Зегь абри иҳәоуп. Иҳаҭ дҵаҭароуп. Егьи бызшәала иуҳәозар, асы дааибагә ҳәа ажәа. Ус иалҵуам. Еилыскааит. Борис, нас ҳара ҳанхәыцуа, ҳашьҭахь ҳаԥсҭазаара ҳаназхәыцуа, ҳхәыҷра аамҭазы ҳан зегь реиҳа илашан, ҳәарада, зегь реиҳа ихан Анцәа ианиҳәоз. Иаҳҳәап, нас, акы Анцәа рныҳәара. Усҟан зегьы ргәалаҟазара бзиан, адруҳәа еицҽакны ашҭахь ицәырҵуан, Анцәа иҳәон, иҿаԥхьаҿаччон. Уара ушԥазыҟаз уи? Иҭабуп азҵаара азыҳәа. Уажә усҟан зегь еилыскаауан, зегь здыруеит ҳәа аҳәара салагар уи ԥшӡаӡам. Ахәыҷы данхәыҷу зегь здыруа Анцәа дуӡӡа ҳазшаз иоуп. Аха ҳабацәа, ҳандуцәа иаҳдырбақәоз, убри ҳҵон. Агхақәа аԥхьан сызлацәажәоз уи акәын. Агхаԥхақәа, урҭ наҟ инышьҭаҵаны, ишиашоу ала. Избанзар, аԥсуа, иара аԥсуара ахаҭа абри уажәы сара абас сазхәыцыр сҭахуп. Иааидкыланы иуҳәозар, абри анцәахаҵарак иаҩызоуп. Аԥсуара. Уи шԥаҟоу, изакәи ҳәа азҵаарақәа цәырҵыр, ара мчыбжьык ҳаҿызароуп араҟа ҳтәаны. Аха излеиԥшым ҳҳәар ҳалшома? Ишԥаҳалымшо? Излеиԥшыми, Борис? Сара абри аԥсуара абас еиԥш сазхәыцуеит, абарҭ адин дуқәа ҳәа изырҳәо ирыԥхьаӡо. Саҭамзаат, дасу ихарԥ ицәа иаду иара изааигәоуп рҳәоит. Сара абри сахәаԥшуеит, еиҭа исҳәахуеит, динк аҳасабала сахәаԥшуеит. Аԥсуара динӡам иара. Аԥсуара ари аԥсуа иқьабз, аԥсуа иҵас. Ҳабдуцәа, ҳабацәа ирҳәоз, иахьазын ашәҟәы аҭоурыхгьы анылахьеит. Аԥсуа иуаҩра, иламыс, ичеиџьыка азыҳәан Анцәа ду ихазы имаз адгьыл аԥсуа ииҭеит ҳәа. Ари џьоукы епосуп рҳәоит, џьоукы легендоуп рҳәоит. Са схаҭа ари доуҳатә иҟалаз хҭысуп ҳәа сахәаԥшуеит. Избанзар, абри Аԥсны зегьы ирҭахын. Ара аҭоурых ишаҳәо ала, 15-16 ҳәынҭқарра инацзаргьы ҟалап. Абри Аԥсны иақәлон зегьы. Ҳара ҳахшьааны абри аҳәынҭқарра зегьы иргар рҭахын. Уажә иахьа егьа иԥсуа рыбжьароуп ҳа иаҳзынхаз, аха усҟан уи акәӡамызт иҟаз. Ари даара иналган, Аԥсны хәыҷы ахьӡын, Аԥсны ҟьаҟьа дуӡӡа ҳәа зырҳәоз Ԥсоу аӡнырцәҟа акәын. Ҳашьцәа дуқәа, ҳазхылҵыз Нарҭаа дуқәа. Ҟәбина ԥша ҳәа. Ааи, иахьа Ҟәбан ҳәа захьӡырҵаз, ари Ҟәбина шакәу еилкаау усуп. Анцәа иџьшьаны убри ахьӡқәа зегьы, аԥсуа адыга хьӡқәа, абри иахьа зегьы еиқәханы иҟоуп. Уи џьоушьартә ыҟоуп. Ҳара анаԥ анаҳҳәо, ҳамаҿа аҭарчы рҳәоит, ани абираҟгьы хәыҷык ҳа ҳажәа акәӡам, абни аҭарчаҿы иҿаҿаӡа изаныз, Бзиала уаабеит рҳәон, уаангылгьы рҳәон. Ажәлар анзырҳәоз, анаԥ анапы. Анаԥ анага. Ааи, анаԥ анага. Абри иџьоушьаша, абри анаԥ анага ҳәа захьӡу аҳаԥшьагьы ныҳәагатә ыҟоуп. Убри шамаха иахныҳәоз аԥҳәыс лакәын. Ақәра ду змаз аԥҳәыс. Анра аԥара зшаз нанҳәа. Абри иҵаҵаны илыман анаԥра ҳаԥшьа хәыҷы ҳәа. 2-3 литр уаҳа акӡомызт. Дныҳәа даналгалак, ԥшьшьала дныҳәа ныԥхьан иааҵхны иӡәӡәаны ахы лырхуан инықәлыргылон. Ҳаԥхьа аҿы аныҟалозгьы, иаҭах дақәныҳәан иӡәӡәаны иныҵаҵан, аҩаҿы анаганы инҭалҭәон. Абас имҩаԥылгон ан. Ан. Абри аҩыза мҩаԥысуеит. Иџьоушьаратә иҟоуп. Ажәакала, ҳара аԥсуаа ҳныҳәарақәа даараӡа, даараӡа ирацәаӡоуп. Уара угәы ианбаҭоуки, мамзаргьы аӡәыр дуԥхьама, иныҳәалатәуп ҳәа? Избан акәзар, ҳара зехьынџьара иаҳҭахуп аныҳәара, убыс ҳаҟоуп, зехьынџьара аныҳәара ҳҭахуп. Уара ушԥалагеи? Жәаҳәарада, ԥхьа зынӡа сажәа иаласҵеит. Ауаҩы гәамбзиаралама дышнеиуаз, ус ҳҳәон, машәырла ҳәа. Анцәа иҟны амашәыр ыҟаӡам, агәамбзиара ачымазарагьы ыҟаӡам. Уи ҳа ҳагхақәа роуп иҟоу, уаҳагьы ыҟаӡам. Абжьҭралатәи хаҭала, нас ҳа ҳхаҭагьы агхақәа иҳахьуеит. Абри санмаҷыз аахысгьы, ашкол санҭазгьы бзиа избон абри аԥсуа литература бзиа избон, ашәҟәаԥхьара бзиа избон. Уи уажә зегьы нас ианаҳҳәо ауп, егьуп, аха убри инаҷыдангьы абри апиесақәа ҳәа ззырҳәоз, адраматә ҩымҭақәа, уи адуӡӡа, нас абаҟаз, уи сеибаздыруаз адрама закәыз. Абанҭ ашкол ҳанҭазгьы хәыҷ-хәыҷы ҳарҵаҩцәа абри ҳдырбон, ҳдырхәмаруан, зынгьы аҵаа бабадугьы ҳәа абас ҳдырхәмаруан. Рҵаҩык дҳаман, иԥсаҭа бзиахааит. Санду лашьцәа дреиуан, Ҵәыџьба Шамил Маҵкәа иԥа. Абри аҵаа бабаду ҳәа дыхәмаррагьы убас аумақәа ҟаиҵон. Иҟоу удыруама, дад, иҳәан, аа, сҳәеит. Абри иахьарнахыс ушьҭа, абри уқәҵоушәа збоит, иҳәеит, иахьарнахыс абри уара ухаҭа унапы ианысҵоит, уара инагӡала, дад, абри. Жәлар ртеатр аҿы уаныҟаз, иуанаршьама акыр, ахьӡ-аԥшоума, мамзар артист ҳәоума, акыр иаԥсоу ҳәа уҩызақәа ыҟазма шәара шәҿы? Инна, бызҵаара сбыкәшоуп, даараӡа иҵаулоуп, иагьауӡоуп, иауп. Исҳәарц исҭаху убри, ҳара раԥхьа ҳаналагоз алитературатә кружоки адраматә кружоки ҳәа абас еиҿкаара мҩаԥысит. Уи ыҟан. Амала хара ҳамгартә еиԥш, Ааи, ааи. Аныҳәарахь ҳхынҳәыроуп, аиеи. Жәаҳәарада. Убри аҟынтәи уа ҳазыҟазҵоз Тҟәарчалтәи иаазыртыз Асҭамыр Ҳаиҭба Ԥацыба ҳәа даан. 1974 рзыҳәа абра данааи, Аҟәа аргыларатә афбаҩ трос аҿы аус иуан, ҳаргьы ҳуан. Аҿар ҳааизиган абра далагеит. 1974 рзыҳәа. Уаанӡа хәыҷы-хәыҷык агәыбылрақәа змаз ыҟамзи, убраҟа абас ҳаизигеит. Убраҟа еиқәшәақәаз иреиуоуп Аԥсны азын зхы ақәызҵаз аҩыџьагьы рыԥсы сакәшап сҳәоит, Едуард Қарбеи-иԥа Касланӡиа, Едик ҳәа заҳҳәоз, Руслан Шьаликәа-иԥа Лагәлаа. Уи нас иҵегь иҟараны, иҵегь иаанагақәаз ҟалеит, аҽакы исҳәоит, ари сааҭла иуҳәаша ауп. Аиеи, аиеи. Аха ҽакала иаахтны исҳәарц исҭаху, ҳара уа ҳамаагылаӡеит. Атеатрқәа Аԥсны иреиҳабыз Еҭери Константин-иԥҳа дыҟан, Коӷониа-ԥҳа. Аиеи. Ара абырзенцәа ртәы ыҟан, аерманцәа ртәы ыҟан, ҳаԥсуа театр, аурыс театр рацәаӡаны иҟан усҟан. Абарҭ зегь напхгара зҵоз ла лакәын. Иашаны. Акы анықәҳаргыло акы аамҭа азыҳәан, Нурбеи ԥсаҭа лаша Камки аԥхьа дҳаман, нас иеилыхрақәа ирыхҟьан, Шалуа Гыцба иааира ҟалеит. Ажәакала, аԥхьан азҵаара исыбҭаз, уи ахьӡ аныҳәа иҟаз, уа аҽаԥсазтәыз, егьи ҳәа, нас акультура аган ҳәа ус ак аҳәарақәа ыҟан, аха уи ҳмаӡаӡеит. Иашаны, ажәакала, аибашьра иалагеит. Иҟалагәышьеит. Еилыскааит. Сара уи хьаас исымаӡам. Ибзиоуп, Борис Маџьгәа-иԥа, ухаҵкы, еилыскааит уи, аха исҭахуп аныҳәарақәа рахь ҳаиасыроуп. Ибзиоуп. Аиеи, шәара ишәымоуп аԥшьаҭыԥ, издыруеит, акыр шықәса ҵуеит. Уа дыҟоуп аҷкәын бзиа Хабыгә, Ааи, Хабыгә Лакрба, Лакрба, аиеи, дыҟан Даур Латариа, уигьы аҷкәын бзиа. Аха сара уара ибзианы уздыруеит аҟынтәи сузҵаар сҭахуп, шәызҿузеи, анцәа ушԥаиҳәо, изакәызеи иара абри анцәа ииҳәара закәызеи? Убрагьы иааркьаҿӡаны абас салагоуп. Аԥхьан ишсҳәан еиԥш, ауаҩы дычмазаҩымхакәа, џьара дкыдымҟьакәа, дкамҳакәа, убри анцәа иахьагьежьра уадаҩуп. Дарбанызаалак, иарбан динзаалакгьы, ус ыҟоуп иара ари. Убри маџьуа агәамбзиарақәа соут, аҽакы Ленинград арра схызгеит, нас усҟантәи аамҭазы ҳәа. Ажәакала, схынҳәын сааит, агәамбзиарақәа сыман. 10-15 метр сыҩн сызнеиуамызт. Ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ашәаҳәара, акәашара, абри атеатр бзиа збон. Аха иара хада ҳазшаз ила исыҭаз, уи сацәхьаҵын стәан. Ашәагьы ҳәа, укәаша, атеатр мап ҳәа аӡәгьы имҳәаӡеит. Аха раԥхьа иргылатәыз сара ашьҭахьҟа исыргылеит. Иабаздыруаз? Сгәы бзиамкәа, егьымкәа хәыҷык ас саныҟала, иҟан аамҭакы, ибгәалашәозар сыздырам, ҳаҭыр зқәу Инга, Инна, саҭабымҵан. Убысҟан ашьыжьк аҽазыҟаҵара ҳшаҿыз, ҳагәыӡҳәа схысуа сҩарлаҳаит. Иҟалаз схаҭагьы сизымдыруа. Егьи агәамбзиара сымазаап, сшьақәыӷәӷәара халаны иҟан. Ажәакала, уи нас иабаҳҭаху, нас агәырқәак аҳақьымцәа ааин, егьин ацхыраагӡа ааин, агәырқь ҳаларҵан, егьин ҳабзиахеит. Нас нхырҵ ҳашьцәа рҟынӡагьы ҳцеит, Ҟабарда. Убрагьы ҳаҟан, егьин нас уи ҳхаҳгоит. Ажәакала, абри абас еиԥш ауп са сшалагаз. Абас санкыдҟьа, санычмазаҩха, хәыҷы-хәыҷла абри схаҿы иааиуа иалагеит. Уара, ҳабацәа, ҳабдуцәа инарыгӡон, абри иаҿын, изхаҿызеи? Ауаҩы ихы-иԥсы еиқәхарц ауп дзаҿу. Ҭесҳәо иааҳакәыршан адинқәа рацәоуп. Аԥсны мацара иҭәуп. Зегь абри ҳара ҳтәы иҿаҟәаны, бас исҳәар сҭахуп, иҿаҟәаны амҩа кны, Анцәа дуӡӡа иҳабжьныха аус рымуа, абас Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз нахыс иалагахьан абри. Тҟәарчалтәи ҳныха Ԥшьаду ашәа ркын, Очамчыратәи ҳныха Ԥшьаду ашәа ркын, Ԥсҳәытәи ашәа ркын. Иахьазыҳәан аҳәаанырцә ҳзышьҭоу Аҳҷаԥсыҟоуп, абыжьбатәи убри шьҭоуп. Убырҭ зегьы ааҳартит, рызегьы аус руеит, доуҳала зегьы еидгылоуп, абас маҷ-маҷ аусура ҳаҿуп, сазыԥшуп азҵаара. Аҳҷаԥсы ишьҭоу уи ишԥаҟоу? Абыжьбатәи аныха. Ихаҳәума, иҵлоума, аҭыԥ шԥаҟоу? Уи аҭыԥ ԥшӡара, аҭыԥ ԥшӡараны иҟоуп. Ҷыдала уажә са снеихьеит сҳәар, уи иашахаӡом, аха сҩызцәа цахьеит, аҽахьеит, избанда са сеилахара иахҟьаны сзымцаӡеит. Убри аҟынтәи убрагь иахылаԥшуа ауаа ыҟоуп. Аха аныхаԥааҩ ҳәа макьана уаҩ далхӡам. Иахьа иаҳԥырхагоузеи, Борис Маџьгәа-иԥа, ухаҵкы, зехьынџьара ҳшаҟоу удыруеит, ҳаԥаԥцәагьы акыр ԥырхагоуп, ҳаргьы акы ҳԥырхагоуп. Иахьа ҳныҳәозар иаҳԥырхагада? Иаҳԥырхагоузеи иахьа? Бызҵаара бзиоуп. Анцәа илԥха багымзааит. Зегь раԥхьаӡа иргылан сара игәасҭаз уброуп. Ԥыҭҩык ҳара аԥсуаа, ҳара ҳхы аӡәгьы даҳԥырхагаӡам, ҳара ҳхы ҳа ҳаԥырхагоуп. Саҵкыс бара ишԥабдыруеи, уара уаҵкыс са ишԥаздыруеи? Саҵкыс абри ҟамлароуп. Ари аԥсуара аҟны ишәарҭоу усоуп. Аиҵашьыцра, иахьӡузеи, ҽакала иуҳәозар, абни аҵкыс сара ҳәа. Уи иашам. Ауаа анеицәажәогьы саҭамыз уи иԥысҟьеит. Ианеицәажәогьы аӡәгьы дзыӡырҩӡом, аӡә акы иҳәар, убри еиҳагьы ишидыруа иҳәарц ажәжәаҳәа ани дааԥҟаны далагоит, уажә сара ишыҟасҵаз еиԥш. Мап, мап, Инна, ҳаҭыр зқәу. Ари ишыҟоу усоуп. Ауаҩы зда ԥсыхәа амам ажәа ануҳәо, аԥсуараҿы абас иҟоуп. Ари зегьы еицаҳдыруа усуп. Убри ажәа имҳәар ҟалаӡом, небжьы имыргылар ада ԥсыхәа имаӡам ауаҩы дцәажәо. Деиҳабума, деиҵбума? Саҭоумҵан, дад, уажәа хьыла иԥысҟаат. Абри мҳәакәа аналага, хырхарҭас имоу иажәа ихашҭуеит. Уажәа хьыла иԥысҟаат. Ааи, уажәа хьыла иԥысҟоит, уажәа хьыла иԥысҟаат. Ари аамҭа азыҳәан ари ииҳәараны иҟоу ажәа зегьы хьчоуп. Доуҳала ихьчоуп. Ихьчоуп. Абас ауп ҵакыс иамоу. Борис, ухаҵкы, аԥшьаҭыԥқәа ҳҳәап, быжьба аҭыԥқәа ҳәа рызҿу. Ҳабжьныха. Аиеи, аҭыԥқәа ҳзеиқәуԥхьаӡар ҟалома, нас уи зегьы ирдыруеит ҳәа саҟоуп, аха нас усгьы аҳәап. Ибзиоуп, ибзиоуп, ишәасҳәап. Аԥсҭазаара аналаго зегь раԥхьаӡа мрагылара алоуп. аӡәы азҵаара сиҭеит, уара, Борис, иҳәеит, абри мрагыла ҳҿынханы ҳазныҳәои, иҳәеит. Уброума анцәа дахьуҳәо, азҵаара сиҭон. Дысзаҭоумҵан, анцәа иахьабалакгьы дыҟоуп. Жәҩангәашәк ари аҭыԥаҿ дыҟоуп. Ицхырааҩцәа зегьы уи ицуп. Мрагыла ҳзалагоуп, амра гылеит, амра ҭашәеит. Уаҵәы ашьыжьгьы убас, абри иаҿуп адунеи иҟанаҵы, абас еикәшалоит. Тҟәарчалтәи иҟан, абас ахьӡ ҳҳәоит, ақалақьи ма ақыҭеи рыхьӡала. Иааҭкааны рыхьӡқәа ҳәара аӡәгьы азин ҳамаӡам. Абри алақәа ирыдҳәалан, убри ахылаԥшуа ауп ирыхьӡ, урҭ нцәаӡам, анцәа имаҵуцәа роуп. Тҟәарчалтәи, Очамчыратәи, Ԥсҳәытәи, ԥхьанӡа салацәажәон, Ԥсҳәытәи анес ицон, нас Аҷандаратәи, Лӡаатәи, Аҳҷаԥсы иҟоу абжьбатәи, Лыхнытәи. Абарҭ рызегьы быжьба ыҟоуп. Аха абарҭ абыжьба рнаҩс, ҳабыжьныха рнаҩсангьы, иатәаха аныхажьырақәа ҳәагьы ыҟоуп. Урҭ еиҵбацәоуп. Ҿырԥшыс иааҳгозар, Аԥсны агәи гәаҵәеи ҳәа ззырҳәо Дал Ҵабал. Убра Адагәа ҳәа ҩынтә аныҳәара мҩаԥаҳгахьеит. Адагәа ануҳәалак, ани ашьхараҿы. Ашьхараҿы, Ҵабал. Адагәа ҳәа ануҳәалак, измаҳауа адагәа акәушәа рбоит. Адыи агәи ахьеимадоу. Абри ауп иҳәо. Ада. Адыи агәи ахьеимадоу. Агәы ада. Агәы гәаҵәа захьӡу иакәхап. Агәи агәаҵәеи. Аԥианча аҿаԥхьа иҟоуп. Жәаҳәарада. Ашьхақәа рахь уахь аџьабаақәа ббахьеит, ибдыруеит. Даара исгәаԥхеит иуҳәаз. Агәи агәаҵәеи ҳәа иашьҭоуп Дал Ҵабал, ус анакәха, адагәа адыи агәи иахьеиԥшьоу, иахьеитәу. Жәаҳәарада, ари аҳәара еиҭасҳәоит, уалагозар, мзыла аамҭа ҳҭахуп. Убри аҟынтәи ҳабжьныха рҭоурых абас иҟоуп. Ҳҵарауаҩ ду, иԥсаҭа лашахааит, Иура Гәдисиаԥа Аргәын абри иҩымҭаҿы ибзиаӡаны иануп. Ҳабжьныха рнаҩсангьы аныхажьырақәа ишҳамоу 40 инацын ҳәа. Сазыразуп ажәа иҳәо. Инал-иԥа иҿгьы Ааи, ааи, уагьы аԥыларақәа ыҟоуп. Кымкәа-ҩбамкәа. Уара, Борис, ухаҵкы, анцәа заҟа шықәса уиҳәо, убри акы уаҵанамҳәар ҟалаӡом, еилукаауазеи уара анцәа уаниҳәо? Бызҵаара егьиҵаулоуп, егьыԥшӡоуп, егьыхаауп анцәа уаниҳәа. Хәыҷык игаӡазар ҟалап. Мап, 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 игаӡаӡам, даара иҟәыш зҵаароуп. Избанзар, сара егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ рдинқәа салацәажәар сҭахӡам. Ҳара аԥсуаа, ҽазнык иаԥхьан сажәа алаҵан џьара исҳәеит, ара адинқәа рацәаӡаны иқәнагалахьеит. Рацәаӡаны. Ҳара ҳтәы, абри ҳаԥсуара иаҵанакуа, ҽазныкгьы исҳәоит, адинқәа зегь раԥхьа игыламзаргьы абри ҳаԥсуара аӡәы ишьҭахь игылаӡам. Абарҭ адинқәа рҿы иҟоу зегь ҳа ҳаԥсуараҿы иҟоуп. Иаҳҳәап, абри аҩыза аҿырԥшы. Ҳандуцәа рнапы дыргьежьуан асас данааилак. Абас еиԥш ҟаҵаны саҭамзааит. Уа акыр ухьшазар, нан, уцәгьа-мыцәгьа сара исымаз ҳәа лхы инақәылкылуан. Џьоушьаратә иҟоуп ари. Абри аҩызаҵәҟьа ҟаиҵеит, иаҳҳәозар, ақьырсианраҿы аԥа ҳәа ззырҳәо Христос. Шәыцәгьарақәа зегь сара изгоит ҳәа дырхысны аџьар данырҵеит. Ари аҿурԥшуа рацәаӡоуп. Уи иара дааиаанӡа, иахьагьы уаҵәгьы, аб анцәа дуӡӡа иашьапкуан аԥсуаа. Аб анцәа ду. Ааи. Аб анцәа ду диашьапкуан. Диашьапкуан. Уи уаҟа ацхырааҩ диҭахӡамызт, дышиашаз. Ҽыкәабеи ҽышьи иаԥсуа лабашьа ларсны уаҵәы дныҳәозар уаха, абас еиԥш иаԥсуа маҭәа ишәҵаны, илабашьала ирсуан мрагылара иҿынарханы. Ихҭырԥа ихазма, икәмызцәа хылԥа ихазма, ма ихылԥа рчома, абни нахеиҵон. Ираӡын маҟа, имӷаз ааимхны, алабашьа аца амоуп, хәыҷык илаҟәшәа, ахахь аҿаршәырҭа, ҵаҟа хәыҷык иаалаҟәны. Абни аца ахьамаҿ ираӡын маҟа уи нхишьуан. Далагон абас еиԥш ажәаҳәара. Ҳазшаз иахьа ихы нарханы, абас ҟаиҵон абри ишҟасҵо еиԥш. Ианцәа дуӡӡа суҳәоит. Ажәҩан, аҳауа, адгьыл, аӡы, амца, абарҭ хәыхкык, абарҭ рыда аԥсҭазаара ҟалашьа амаӡам. Ҳаҭыр зқәу Инга. Исҭахуп аӡы ужәыр, сара иусыркыроума, аӡы шужәуа збар сҭахуп. Исыбҭар ҭабуп сымҳәо. Бзиоуп, ибзиоуп. Иаҳҳәап абри аӡы. Аӡы сакәыхшоуп ажәа сҳәоит сара абри. Зны-зынла убыс иҟоу, сабиныҳәара сахьнеиуа, ажәлар срылоуми. Аӡба сакӡом, аха абни ахәыҷқәа изызҳауагьы, аԥшәмацәа издыруа дыҟоуп, изымдыруагьы дыҟоуп, изеицәаҳӡои? Абри ыҟами, снеит. Аҭаца дыҟоума, аиҳәшьа дыҟоума, саҳәшьа, са саԥхьа саҳәшьа ҳәа сҳәозма, дҭацоу, деиҳәшьоуп, макьана исыздырӡом аҟынтәи. Саҳәшьа, сбыкәшоуп, ҵәыцак аӡы ҟалома сҳәан, иааҭаҭәаны исзаалгеит. Сҩагылан, ужәагылара хәыҷык сцәыхьуа аҭахуп, избанда. Уажәы утәазароуп. Ааи. Абри иара шҳәатәу еиҭа ажәа сҳәоит. Аԥсуа даагылазар дтәаны дныҳәаӡом. Аха ари исҳәарц исҭаху, уажәы ари аҭыхрақәа имҩаԥысуа атехника аҟынтәи сызгылаӡом, саҭамыз. Убри аҟынтәи иаҵәца аашьҭихын, ианцәа лыԥха саҳәоит ҳәа аҵәца аашьҭысхит. Ианцәа лыԥха саҳәоит. Цәа лыԥха саҳәоит, абра зегь ҳәоуп. Цәа лыԥха ҳаҭ. Убригьы уныҳәа даараӡа иуҵанаҳәаз акоуп. Ианакәзаалак мҩабжара ишааргоз ахашҭра ҟалагәышьеит. Анцәа лыԥха саҳәоит ҳәа, абри ажәа аҳәара саҿыз аԥшәма дааинахеит. Ари иҵабыргыҵәҟьаны аҭаца лакәзаарын. Аи, сҭаца, дад, дбыкәшахеит, иҳәеит, сышԥабрыԥхашьеи? Аӡы уаҩы дахныҳәома, иҳәеит. Арыжәтә ибымҭозеи? Аа, саҭоумҵан, абааԥс, сукәшоуп, сҳәеит. Уажәы азыҳәан аӡоуп сгәы иаҭаху, сҳәеит саргьы. Ишиаҳауаз еиҭа сналагеит ирҿыцын. Анцәа лыԥха саҳәоит. Аҩнаҭа зегьы ҳазшаз илԥха шәыгымхааит, шәманшәалахааит, издыруаз ала сныҳәеит. Уи аҳәара салагар ԥыҭк аамҭа гот. Саақәныҳәан егьин, аӡы сҩахан изжәит аҵәца иҭаз. Ӡашәа бызҳаа, дад, аҭаца быххь згааит, сҳәан, саҵәца наган илсыркит. Аӡашәа ибызҳаа. Ари ныҳәара дуӡӡоуп. Абырг аӡы ааган, дад, ӡык сзааг рҳәон, ахырҵәыршәа анааргоз ыҟан, арыжәтә анааргоз ыҟан, аха игәы иҭаху ҳәагьы акы ыҟами. Абарҭ еиуеиԥшым ыҟоуп абри зегьы. Убри аҟынтәи абас еиԥш еиҭа исҳәоит, аӡы ҳашԥахныҳәо? Аӡы ыҟамзар аԥсҭазаара зыҟалаӡом. Ԥхьан абри аныҳәараҿ салаҵан снапы абас иҟасҵоз ажәа. Абри хәыхкык ыҟамкәа аԥсҭазаара зыҟалаӡом. Ажәҩан ыҟамкәан аԥсҭазаара абаҟоу? Аҳауа ыҟамкәа аԥсҭазаарас иҟалои? Нас адгьыл ахь ҳалбааит. Адгьыл ыҟамзар ҳабацо? Шәаԥыџьаԥ аԥсы шԥаҭоу ауаҩытәыҩса, иарбанзаалакгьы? Убри анаҩс нас иҟалазеи? Аӡы, ӡыда ԥсҭазаарас иҟоузеи? Иага афатә ажә ҟасҵоит уҳәар, амца умамзар уабацо? Уи ани аԥхынра бзиоуп, уԥхап, аха аӡынра аар ушԥаурԥхо? Ажәакала, аԥсуа идоуҳа амч саҭамыз, абри еиҳау сара макьана акгьы смаҳаӡац. Абри ахәба. Абри ахәба. Уи иҵегь адҳәалақәа ҳәара салагар, аамҭа цоит. Борис Мыџьгәа-иԥа, ухаҵкы, акрызфо, нас, ушԥарықәныҳәо, ироуҳәозеи, урыхҭыгәлоума, уцома, уара ишԥароуҳәои? Ажәаҳәарада. Сара исҳәеит, ҳалалс иуа ацҳәан, ажәа хьанҭоуп, исзышьҭыхӡом уҳәеит. Ирҳәоит, барақьаҭра шәҭаз ҳәа, уигьы иахьынӡаԥсышәо Абарҭ аҩбагьы ҳа ҳус рылаӡам. Арҭ аауеит атиурк бызшәа аҟынтәи. Ҳара иҳамоуп аԥсуараҿы, аԥхьан ишыбҳәоз еиԥш. Цәа лыԥха саҳәоит ҳәа аҵәца шьҭимхит. Мамзаргьы крыфара ушаҿыз уажәы алитература бызшәа аҟынгьы сара уи сазыразуп уи ажәагьы. Гәаԥхачара шәымазаап. Ҽа бызшәак аурысшәалагьы нас уи ижәдыруеит, ус иара аҳәара салагаӡом. Ауаа идсырҵошәа. Уи дара ирдыруеит, са исымҳәаргьы. Аха абри ихадароу ажәа, гәаԥхачара шәоуааит, алитература бызшәалагьы исыцгылоит сара. Аха иара ахаҭа, адацԥашәала иҟоуп ажәа ахаҭа иахьашәҟьа ианым. Уи иарбану? Хырҳага. Хаҳара уауааит, хаҳара шәауааит. Хаҳара. Ааи. Аҽы бзиа имоума, арахә бзиа ашьамаҟа имоума, аԥсаса имоума, хырҳагас иуааит. Анцәа иуаҭәеишьаз зегьы бзиоуп рҳәон. Ари ахаҳара акрызфо. Ауаҩы, ани, гәаԥхачара умаз ҳҳәеит, усоуми, ԥсуа жәами? Алитература бызшәоуп ҳҳәеит. Иӡбоуп, аиеи. Аха ани гәаԥхачара ҳҳәеит, иашоуп, усоуми? Аха ишхаҳауа ҳдыруама? Ани хаҳара уауааит ҳәа ахаҭаҵәҟьа ажәа иҳәеит. Ахаҭаҵәҟьа. Иуфо хаҳара уауааит. Еиӷьны ҳәашьа амамкәа. Акы узацҵом, акы акәзаграхом. Сара абас сахәаԥшуеит. Борис Маџьгәа-иԥа, уара иулшома ныҳәарак ҳзаԥхьара, уара иуҭаху ныҳәарак, иаҳҳәап, абри узануп ҳәа сгәы иаанагоит, аныҳәарақәа усоума? Иаҳҳәап, нас, шаҟа ирацәаны иахьа аныҳәарақәа ҳҳәо, убасҟак исҭахуп. Ирацәоуп, ирацәаӡоуп, ирацәаӡоуп. Исҳәоит, Инна, ҳаҭыр зқәу. Абри мзала абра аҭыхра ҳаҿызаргьы иаҳҳәаша ҳамоуп, уи азын акы шәацәымшәан. Ибзиоуп. Уи азын ҳџьыба ҳҭалац. Иузанузеи араҟа? Абри ҷыдала иара зызку абри. Аныҳәа зегь иреиҳау, ҳаԥсуа ныҳәарақәа рҿы зегь иреиҳауп Анцәа дуӡӡа иеиҳәара, иашьапкра. Абри иашьҭанеиуа ицоит аныхахә ҳаԥшьа ҳәа ыҟоуп. Аныхахә. Џьоукы амшаԥ ҳаԥшьа ҳәа рҳәоит. Мап, уи са сақәшаҳаҭӡам. Аныхахә ҳаԥшьа. Аныхахә ҳаԥшьоуп иахьӡу. Арахь ианыҳәо, ухаҭа уазхәыцыр, дара рхаҭа ражәа уазыӡырҩуа аныҳәоит. Дасу дзымҵагылоу иныхахә ахьӡ ааиҳәоит, уара уи аныхахә ахьӡ ануҳәа, ари излымшаԥ ҳаԥшьхозеи? Адуахә. Адуахә абри иҵабыргыҵәҟьан, абзыра рыгымхааит, шәыжәлантәи ирымоуп, ашәаа ирымоуп, цыбаа ирымоуп, жьиаа ирымоуп, қабаагьы ирымоуп ҳәа саҳахьеит, абас иҵегь-иҵегь ажәлақәа ыҟоуп, уажә зегьы рыцгәаламшәар ҟалоит, саҭамыз. Убрагьы сара сганахьала хәыҷык агәынамӡарақәа сымоуп. Иарбану? Цәгьахьала аныҳәарақәа ахьцо ыҟоуп. Абзиара еибаҳҳәаат, ацәгьахьа ахьцәырҵуа, ҳаӷа иҭа ауаҩы данԥсы, аџьалаан иԥсыз уи. Егьыс, Агьырахь, сара ишысгәалашәо, акыр анцәа ҳазшаз иахь ухы рханы ажьира умоума? Абан ишыбҳәаз еиԥш, адуахә аума, иҵегь ажәлантәқәа рыхьӡ зхугьы ыҟоуп, уи зегь ҭырҟьааны уажәы аҳәара исҭахцәаӡам, избан ихьанҭара усуп. Ианакәзаалакгьы, цәгьахьала еиҭа исҳәоит, ацәгьахьа аԥсра ахьыҟалаз ицәырыргоит. Анцәа ихьӡ ҳәаны ацәгьахьала уамҵалар ҟалаӡом. Ари шәарҭа дууп. Шәарҭа дууп. Сара абас ауп сшазнеиуа убри аганахьала. Аныхахә ҳаԥшьа ауаҩы иҵеиҵеит, ус ами, дныҳәа-ныԥхьан. Зхы ҿыхо, зыԥсы ҿыхо, ашьтәала ихы ҿыхны изкыз ииркны амчра иҭан аԥшәма хаҵа. Абра иалагоит раԥхьаӡа иарбану? Аныхахә ҳаԥшьа ахьыҵоу ахыбра аҟаҵара. Абрантәи ҳалагароуп. Ахыбра ҟоумҵакәа ҳаԥшьа узыҵаҵаӡом. Ухыбра ҟауҵеит, уҳаԥшьа аҵауҵеит, аҩы аҿа ҟалеит, иҭоуҭәеит, уҳаԥшьа ахыбра амазароуп. Қәакла иуалазар, саҭамз, аупа шәҵаны уаҵагылоума? Убри аҟынтәи қәак умысуа аҽак. Убри нас убыс еиԥш иҟарҵон џьоукы, абри амшаԥ аҽны иакәыршан. Сабра аԥсаҭа бзиагьы убыс имҩаԥигон. Џьоукы абри аӡыс хәыҷ шьны, арахь аҭаҳмадцәа ус рҳәон, дад, абри хәыҷуп, ашә ага иҭымсыц, ашә ага захьӡу уброуп, шықәсык иаҳа, шықәсык инҭысхьазароуп. Шықәсык иҭысхьазароуп. Агьырахь ихәыҷуп, дад, абри, уи ирҷыжь-ҷыжьуа ари амч амаӡам, адоуҳа амч амаӡам, ихәарҭаӡам ҳәа абас рҳәон. Ԥыҭк анааҵлак, саҭамыз, уажә хәыҷык аиҳабцәа агха рыман ҳәа сҳәар сҭахым, аха иҟан агхақәагьы изеицәаҳӡари? Шьҭа иҟоу шыҟоу ҳамҳәар ауӡом аиашахь. Ус анакәха, аӡыс акәымкәан, избанзар аӡыс ажьаҳараҵәы. Хцык змоу ыҟоуп ажьаҳараҵәы. Ажьаҳараҵәы. Ажьаҳараҵәы ахьӡуп. Армарахьала, абри армарахьала абра агәаҵәа хоуҵоит, агәҭатәи хәыҷык ирылҳәҳәо иҟоуп. Убраҟа раԥхьа агәах аҵаны, хыхь акәакәара хагылоит. Акәакәара ҳҳәоит, ахәажә ҳҳәоит, аҳампал ҳҳәоит. Аха уи ашә рхәыҷы згәылоуп. Арӷьарахьала арԥҳа ҟалоит. Ари исҳәо уажәы иџьазшьогьы уаҳа ҟаларц иҟоуп. Уигьы здыруеит. Џьара ааскьагьы исԥылеит аҳәамҭа аҟны, абри арԥҳагьы ахарҵон ажәытә ҳәа. Абри сгәалашәаӡом сахьаԥхьаз изныз. Уи сыгхоуп, саҭамзаап. Ажәакала, аныхахә ҳаԥшьа ахыбра аҟаҵашьа ҳәа. Абри ажьаҳараҵәы иарма напы иакуп, иарӷьа напы ацәашьы икуп. Дзықәныҳәоу ауаа рызегь мрагылара рҿынарханы, рарӷьа шьапала ишьамхнышгылоуп. Шьамхнышгылазароуп. Ицқьазар, цәаакырак ыҟамзар, ишьамхы дырсуеит. Мамзар ишьамхы адгьыл иакьымсуа ашьамхнышгылара ахьӡуп убри. Уаҟа жәаҳәарада ахацәа роуп иҟоу. Ажьираҿы, абри аныхахә ҳаԥшьа ажьираҿы, аҳаԥшьаҿы инеины ихагылаӡом. Абригь зны-зынла хәыҷык ианамаркуа ыҟоуп. Аӡӷаб ҭаацәара имцац, убри азин лымоуп ҳәа. Мап. Ҽазныкгьы мап. Уи уажә иҟоу зегьы ара исзыҳәаӡом. Хәыҷык ахьанҭарақәа ацуп. Убри аҟынтәи аӡӷабгьы 12 мза анылхыҵ, лхәы нанырҵа, аҷкәынгьы ихәы нанырҵа, зегь раԥхьаӡа иргылан, ан лгәыԥҳәыхш ҳааӡеит, абзиара шәыгымхааит. Ишнеи-шнеиуаз, ан лгәыԥҳәыхш анаҩсан, нас уажә ақьашьқәа ҳәа иҟаҳҵо ҳналагеит, аԥшәтрықь ҳәагьы рҳәон, қьашь акәымкәа, аԥшәтрықь рҳәон. Нас хәыҷы-хәыҷла аиҷаркәакәақәагь ҟаҵаны иаҳҿарҵон. Абас, абас ала 12 мз ҵит. Аха абри 12 мз ҵаанӡа, мызки бжаки ҩымз анҵлак, аԥҳәыс ацқьа дааиуан, шықәс 50 иҭысхьоу ахәыҷқәа лныҳәон. адәныҟа ҳәа, Гәҭарцынаки арбаӷьгьы лшьуан. Абас имҩаԥылгон. Убри лоуп раԥхьатәи аныҳәара иалаго. Раԥхьатәи аныҳәара аԥҳәыс ацқьа лоуп иалаго. Избан абри абас изыҟоузеи? Избанзар, ҳара ҳаԥсадгьыл ҳаԥсынтәыла иахылаԥшуа ананахьаҳкуа жәлаша лоуп. Уи даара иҵаулоуп, ҳаамҭа рацәангьы иагоит. Ананахьаҳкуа жәлаша. Ҳара ҳтәы 14 амза акы ҳәа итәоит, жәынгьы ҿангьы акы ҳәа итәоит. 13-14 уи иҟарҵо ажьырныҳәоуп. Агьырахь, кәыркәамза ҳҳәо нас, абри ананҳәамза ҳәа, ҽакала уҳәозар, ани 27, 28 иҟаҳҵо, уи ҳара ҳтәы акәӡам аԥсуаа. Ҳара ҳтәы 14, 15 роуп. Аҿамаҿа ззыҟаҳҵогьы, аишәа ззыҟаҳҵогьы абри ананахьаҳкуа жәлыхьӡалоуп. Лара лыхьӡала абри аныҳәа хәышықәса ҟаҵуеит абригьы ааҳартыжьҭеи. Уанӡа абри иҵәахын. Иҵәахын шԥеилкаатәу? Ҳамдыррала. Иаҳхашҭны. Иаҳхашҭны иҵәахын захьӡу убриоуп. Уажә убыс еиԥш ицәырҵит абри, иааҟаҳамҵарыда ԥсыхәа ҳамамкәа. Аҿамаҿа ҽазныкгьы исҳәоит, ашәыроума, қәыра, ҳаума, аҵәоума, ажьҟалама, ажьӷырлоума, зегьы-зегьы ҳандуцәа иаҳдыруан, абааԥс, абри зегь ҳзеизыжәга рҳәон. Убри ззыҟаҵатәу ананахьаҳкуа жәлаша лоуп. 27, 28 итәы Христос иан лтәоуп. Жәынгәашәхьара лылацәақәа еиқәԥсаны данхалаз амш ауп. Абас ауп ишыҟоу. Абас еилаҳмыргар, ҳаилахәаԥашьа акалашәа ҳҟалоит. Еилыскааит. Шәара аԥшьаҭыԥ аҿы, сара уара ула издыруеит, уаҷкәынцәа иҟоу, даара бзиа шәеибабоит шәара, даара бзиа шәеибабоит. Уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аиеи, иҳауҳәар рыӡбахә хәыҷык, Хабыгә Лакрба иоума, рыцҳа, нас, дрыцҳахеит рҳәоит Гәдоуҭа, Дима Латариа иоума, ишәымада, Даур, Даур, Даур. Даур итәы аҟынтәи салагоуп. Ну, аԥхьа нас са сшцәырҵыз, са снеит уи атәы сҳәахьеит. Шәҟәыла абыӷьшәыла ҳара абри, убра хәыҷык ҩажәак хацсымҵар ԥсыхәа амаӡам, избанда, ҳара ус баша хаԥшьгара ҳасабала ҳаҿӡам. Иԥсы сакәшоуп раԥхьатәи ҳапрезидент, абас, абас, абас ҳгәы иҭоуп ҳәа ҳнеит. Ҳаннеи абраҟа азҵаара цәырҵуеит. Хықәкыс ишәымоу ишәҭаху иҟашәҵарц. Ҳабжьныхара аартра. Амала ашәира захьӡу аҵыхәа ԥҵәаны, ашәиреи абӷареи аҵыхәа ԥҵәаны, аҵабырг ахь ииаганы, аиаша аныҳәарахь ииаганы. Изеицәаҳҵозеи? Еицқәадаз? Убысҟантәи аамҭазын, исҳәап иҟоу аиаша, урыс ҷкәынак абра Аԥсны дыҟан. Ааи. Дыҟан, убысҟан атеатр аҟынгьы дҳалан, нас аӡы данӡаахо лыхьӡала Мариа Смырҳа ҳәа дыҟан. Аиеи. Иҟоу шыҟоу ҳҳәар сҭахуп. Абас зыӡбахә сҳәоз аҩыџьагьы анцәа инапы иануп, ҳазшаз илахьча рыцзаап. Ҽакы ҳәара са сақәиҭӡам. Уи аурыс ҷкәын иахьа Аԥсны дыҟаӡам. Даднамкылеит ари адгьыл аҟны. Дыздыруеит. Акы заҵәкы узлагәырӷьо, са схы самыхәо аҩарҭаҟны сылан. Абри азҵаара исыбҭазгьы ари иаацәырнагеит уажәы. Схьазырԥшызгьы амҩа сықәызҵазгьы иара иоуп, анцәа дуигәаԥхарала. Сҿы сцәажәаӡомызт, уажәы убас сыҟоу сцәажәоит. Егьиуеит, аха усҟан ус саҟаӡамызт. Ари аибашьра иахҟьаз, иҟалаз, аҿар иҭахоз зегьы-зегь гәнызгон, даара аџьамыӷәақәа схызгахьеит. Ажәакала, абас ҳажәҩахыр неибыҭаны, нас хәыҷы-хәыҷла иара ицхыраарала цәажәарагь салагеит, уфгәышьа ҳәа сыԥсы ҩганы. Ҳалагеит ауаа рахь, ҳқыҭақәа рахь аныҟәара. Еиҳараӡак Очамчыра араион. Избан Очамчыра араион? Ҳныхақәа шәыркымзи? Тҟәарчалтәи, Очамчыратәи, абри азоуп ҳазныҟәо. Ажәларқәа зегьы ҳрылан, қыҭаҵәҟьа аныҳәацәа еизганы, абас абри шыҟоу, абас, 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 абри зегьы. Уара, ҳара иаҳдыруеит уи. Иаҳдыруеит. Арахь иаарҳәо зегь зыҩуан. Иашан. Ааи, иаарҳәо, дасу иҿы иааҭшәо зегь зыҩуан. Аҵыхәтәаны аихшьаларахь ҳанкылс, агхақәа рацәаӡаны ицәырҵит. Ажәакала, 1991 рзы ҳәа иԥсаҭа лашахааит Владислав аҩбатәи алхраан, уанӡатәиқәа иҳаиҳәахьаз, абри сшәыҳәоит, иҳәеит. Ҽакала, хаԥшьгаратә нцәахаҵарақәак ари Аԥсны иҳамоу, ҽа бызшәак ала иҳәозар, асектантцәа ҳәа ус рзырҳәоит. Абри акәу џьшьаны ишәыхәаԥшуа иҟамларц азы, шәҟыла быӷьшәала абри шьақәырӷәӷәатәуп, иҳәеит. Иахьуҳәо ҳаҟоуп, ҳаҭыр зқәу, аԥсҳа ҳәа абас еиԥш иаҳҳәеит, иԥсы сакәыхшоуп. Иурисдикциала ишахәҭаз еиԥш, ҳанкылсны абра ҳҭарҩит. ишахәҭаз еиԥш еиҭесҳәоит, азакәан ԥҟара инақәыршәаны. Акы заҵәы арелигиа ҳәа ыҟаӡамызт усҟан, азакәан рыдрымкылаӡацызт, ауаажәларратә хеидкыла аԥшьаҭыԥ ҳәа абас иҟаҳҵеит. Избанзар, ари аҩыза аԥҟара азакәан ыҟамкәа, ас иузҳәаӡом. Иахагылада усҟан? Раԥхьаӡа Миаус ҷкәын иакәын иааз. Уи анаҩс, иҵегьы нас иаанагақәаз ҟалеит, Саӡәыжәлантәигьы дыҟан, Анатоли Кәҭелиа ҳәа даҟан. Убри ашьҭахь нас, уи иара иҭаацәара, иҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, нас, дымцарада амуит. Иҭаацәа ныҟәгатәхеит, ҳара аҟәрышь захьӡу ҳамаӡамызт, усҟан акәым, иахьагьы ҳамаӡам. Изхасҳәаауа ари ашшара исҳәаӡом. Нас ас ианыҟала, сара абраҟа сыӡбахә рҳәеит, абра уҟазароуп рҳәеит. Уара иҟоу аԥхьаӡа, саҭамзар, раԥхьаӡаҵәҟьа аурыс ҷкәын ишьҭахь Мемариа дыҟалеит. Аԥсуа ԥҳәызбамзи, ус ишааиуаз, абааԥсы, ари сара сакәӡам, ари ахацәа ирусуп лҳәан, са сыӡбахә убра ицәырҵит. Уигьы иахьынӡалылшоз ашықәсқәа, илылшоз ала еиҿкааны имҩаԥылгеит. Саргьы салагеит, 10 шықәсаҟа сыҟан. Убри анаҩс ауп Даур Ԥсаҭалаша 1991 рзы ҳәа Даур даанагеит. Са зынӡаскгьы дсыздырӡом, ҳаӡагьы дырӡомызт. Даанагеит, абас ҳаицәажәақәа хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла аурыс ҷкәын дидикылт, ихәҭаз убригьы ахәшәтәрақәа изааиҵеит, шахәҭаз ала. Аамҭазы сырӡыр сҭахӡам. Уагьы ишихәҭаз аҟама, доуҳала аҩныҵҟа иҭаз рацәан. Иара аибашьра аҟынтәи абни иԥжәоз, итҟәацуаз ахы, абни итҟәацыз маҷӡак абри ишырҳәо еиԥш ила инхыслан, излак ҭнахит. Ишырҳәо еиԥш Москванӡагь дагеит. Аха ԥсыхәа амоуӡеит. Иабакәу ари иахьыҟалаз? Аибашьра анцоз Аҭара ақыҭа. Аҭара. Ааи, ахырӷәӷәарҭаҟны ишҭәаз абас анықәаԥра иаланужьуази? Аиеи, аиеи. Абни иԥжәаз аҟынтәи ацырҟьа хәыҷы шааиуаз ила иҭнахит. Усҟантәи нас аибашьра анцоз акәымзи? Убри азыноуп иара ила иамбо дзылашәхаз. Ашьҭахьоуп ҳа ҳахь данааи. Ауаҩы ани агәаҟра днақәшәа аԥхьан изысҳәаз баша исымҳәаӡеит, убри иҩныҵҟала зегьы изаатит. Уамашәагьы иџьаршьон, уара, Даур, рҳәеит, ҳара иаҳдыруа ҽакала уаҳдыруан, рҳәеит. Уара, рҳәеит, ҳазшаз иахьа уми аатымра. Санкыдҟьа, санылашәха, ҳазшаз иахьа дамҩа шыҟамыз збеит ҳәа реиҳәеит. Ус иагьыҟоуп, ус ихигеит. Ажәакала, абас ҳа ҳшааиуаз, нас, сара сыҟан 10 шықәса шысҳәаз еиԥш, абри анаҩсаны Даур иааира ҟалеит. Шысҳәаз еиԥш, Даур дааит, Даур данааигьы, Даур аурыс ибызшәалеи аԥсуа ибызшәалеи иаисара уадаҩын. Убриаҟара дҵаулан, убриаҟара даартын, аартра зысҳәо, иҵаулан иҭан. Нас аҳәара ҟаҳҵеит. Сара шамахамзар ақыҭақәа срылан, абри аныҳәара аҵыхәала. Даур Ԥсыхәа, уи схы аҿыҟан, сыԥсы аҿыҟан, ишахәҭаз исыдкылан. Даур Ԥсыхәамзар ҳуҳәоит, аҩызцәа, иҟалозар, абри уара сшәыҳәоит, иҳәеит, сылагьы иабаӡом, иҳәеит. Уара ула иабо ҳара иаҳҭахӡам. Уара уҩныҵҟа иубо, ҳазшаз ииҭаху убриоуп. Доуҳала уазыҟаҵоуп. Уахьнеилак уара уҿахәы уҳәоит. Ажәакала, далаҳхит, абас иҟалеит. Нас иҵегь хәыҷы-хәыҷла, уажә иахьазыҳәан Даур нас иԥсаҭа лашахагәышьааит, ҳазқәымгәыӷуаз егьи дзыԥшымыз чмазарак ицәа иалалан, иԥсҭазаараҿы днаҵәеит, иԥсаҭа лашахааит. Иахьазыҳәа иҟоу еиҭах аҷкәын дҳадгылоуп, анцәа ила иҭақәоу рацәоуп, иԥсҭазаараҿы аибашьрагьы далахәын иаргьы убригь, Гари ҳәа дыҟоуп, Жьардани аҷкәыноуп. Убригьы абжьааскьа иҩнаҭаҿы, игәараҭаҿы ҳазшаз ихьӡала ацәашьхәа иркоуп, аныҳәаҩ ҳәа далахәуп. Хабыгә ҳәа иҟоу изӡаӡом, Урыстәыла дышмаҷыз Урыстәылахь дцеит, ҵарақәак иҵеит, агьит, абызшәа азын дхьысҳауп. Аха ԥсышәала иҟоу, иахоу иаҵыхәоу абри ҳазҿу зегь иеиԥш изҳәо дара дмаҷуп. Дара дмаҷуп. Убри иахьа напхгара ҳаиҭоит, абас ауп ҳшыҟоу, иааркьаҿны ԥшьаҭыԥ атәы уҳәозар. Сара сыззааиуа уаҩы дшаанагоуп. Уара иуҳәеит ачымазарақәа схызгеит ҳәа, аха уаанӡагьы уанҳацәажәоз, уара есымша уашьҭан ажәа ихымԥадатәиз, зегь реиҳа зҳәоз ажәа, зҭыԥаҿ игылаз, нас ажәа хаақәа ҳауҳәон, иԥшӡаны уҳацәажәон, ахьӡ ԥшӡақәа ҳауҭон. Ирҳәоит, иаҳҳәап, аӡгьы уаҩы дзыхныҳәо аӡы иаднакылоит иуҳәо, аӡы зны иҩхоит, зны иӡхоит, ираӡнахоит ҳәа ирҳәо, ауаҩы Акгьы баша иҳәаӡам. Аиеи, убри зегьы, убри аҟынтәи убрахь амҩа уқәын ҳәа сыҟоуп аханатә. Са исыздырӡомызт, уи ҳазшаз ала сықәзаарын. Аха ԥхьан ишысҳәаз, абри ашәаҳәара, акәашара, атеатр ду акы ыҟоуп ҳәа саҟаӡамызт. Уеизгьы сгәы иҟаимҵаз сара иҟасҵахуаз. Ахьа уара исгәалашәоит, зны Шьалуа Гыцба џьара ацара иқәшәеит, ҳара Мықә ақыҭан ауп ҳәа ауп ишысгәалашәо, аспектакль ықәҳаргылон, Чкадуеит акәымзи, Саида рыцҳа Иаз лроль дахьыхәмаруаз. Ҳауеи, дагәеит, сара Бида ироль. Бида ироль ухәмаруан, аиеи, исгәалашәоит, Саида цәгьала ибзианы дыхәмаруан, шәара зегьы ибзиаӡаны шәыхәмаруан, шәызегьы. Шәрольқәа бзиаӡаны шәыхәмаруан, аха сара убрахь сцәырҵаанӡа. Шәара бҳәоит, ба бхаҭагь уабалани? Сара усҟак нас, исгәалашәоит, Миро Адлеиба, иԥсаҭа шкәакәа. Саншьа иакәымзи. Асценахь сцәырҵаанӡа абри игәеиҭеит, усҟак сахьыԥшуаз абри, убра хышә хәыҷ аман, ахышә хәыҷ аҿы иҳаракын, убри збеит сара аҷкәын хәыҷы дықәтәазшәа. Абас дықәтәан абри асахьаҿы, асахьа акартинақәа амҩадуқәа рҿы, убас избеит. Ус ианызба, сшанхашәа саанхеит. Арахь нас Зурабгьы сашьа иакәымзи, ушьҭа бдәықәлароуп, бдәықәлароуп ҳәа. Аха ианалымҵуашәа аниба, Мира дсырччара далагеит. Иара акы иҳәо са сыччон, уара ус уҳәан, абри избо иахьа иакәым алҵуеит. Ибгәалашәеит, ибзиа. Иагьалҵит, избан акәзар, асценахь сықәлеит, аха Саида дҳәацәо, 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 сара ак сҳәароуп. Сара слыхәаԥшуеит, нас ани ахышә ахь дыԥшуеит, нас иҟалаз лзеилкаам, еиҭах дакәшан даҽазнык дҳәацәаны, ари иахьа дҿаҳахеит ҳәа сауп ҳәа илҳәоит, еиҭах абни сзал салҵаанӡа, нас лылақәа абас убас ирцәгьаны ислырбеит, исгәалашәоит, аха убри зегь ҟалаанӡа уара убри иахылҵуа здырны, убра уҳавагьежьуан, исгәалашәоит, акала игәоуҭеит убри. Анцәа илԥхабалад, Инна ибҳәо зегьы иашоуп. Иҟан уи, нас, ани аҟазара аҟны иацуп, уи ҳара аиҵбацәа ҳакәым, адуқәа рҟынтә уи џьара акы. Уи ҳхаҳгаз уажә ҳәара салагар, уи кыр хара ҳагацәоуп. Ихадараны иҟаз, усҟангьы ибасҳәон, хьыӡшьарас ибгәалашәо, Кашькаҷа абас иаҭахуп, абас иҟаҳҵароуп, ҳаицхыраароуп, ани арежиссиор ицхырааҩшәа саахын саргьы нас, маҵура дук сымаз џьысшьозар акәхарын. Кашькаҷа сгәалашәоит, аиеи, ҭабуп, ҭабуп. Аиеи, Кашькаҷа ҳәа абас исҳәон есымша. Ианакәзаалакгьы, ԥхьан исҳәон еиԥш абри, аччара, ахәмарра, аԥсуаҵасгьы ҳауҭасымырҟәыл ҳәа. Егьырҭ ажәақәа аҟара схы исырхәацәар сҭахӡам. Убригь нас, иҳалшаз ахәыҷы ала аус аауан. Ҳара убри аҵыхәтәаны, бара абрахь бусура иахҟьоу сыздырӡом, аҵыхәанӡа бнымхаӡеит ҳәоуп шыздыруа. Нас ҳара убыс еиԥш иҟалеит, абни жәлар ртеатр ҳәа иҳамаз, ҳәынҭқарратә театрны убас иҟалеит. Зыԥсаҭа лашахаша Владислав еиҳаӡоу асовет ахантәаҩыс дыҟан. Инапаҵаҩрагь ҟалеит, ақәшаҳаҭрагь ҟалеит. Сентиабр 17 рзы ҳәа Гәдоуҭа араион аҿы убраҟа иҟаз ахан аҿ абри ааҳартырц ҳәа абас ҳәаны, август 7 рзы ҳааиԥырҵит. Шалуа дсабжьеит. Аҭ, учымазарақәа ҳаисумырбан, тат-тат иҳәа сааҟаиҵеит. Иԥсы сакәыхшоуп. Даҽа мчыбжьык ала. Ааи, нас иҟалаз ҳаҷкәынцәа зегьы рыцҳа. Рыԥсы сакәыхшоуп. Рызегь еибашьра ицеит. Рызегь рыԥсы сакәыхшоуп. Сара уа срыдгылаӡамызт, сыгәнаҳақәа рыла счымазара иахҟьаны. Убри аҟынтәи убас еиԥш иахьа зны-зынла сгәы егьснархьуеит, изӡаӡом, даара илыхцәажәоит Саида, лыԥсы сакәыхшоуп. Абри атеатр аҟынтә шыҟаз аӡәымзар аӡәы иҿамшәеит. Агазеҭ аҿоума, арадио аҿоума, ма ашәҵҟатәи ашәҟәы иҭрыжьхьароума. Сгәы иҵыххуеит даара иахьагьы уаҵәгьы. Аха сгәыӷуеит аԥхьаҟа иҵегьы неиҵыхны изыҩуа ҟалар, убри ҟарҵап ҳәа. Ҟалозар аԥхьан нас иркьаҿӡаны. Аныҳәарақәа ҳҭахуп, аиеи. Ашьтәа аныҳәарахь инаргоз еиԥшроузеи, уигьы ҳҭысцоит. Нас ицоит аныхахә ҳаԥшьа зхы ҿыхны ацәашьхәы зку. Дара рызегьы абра хаз-хазы иануп абраҟа. Нас аныҳәаҩ данныҳәо, абрагьы убас иарбоуп, иара ииҳәо иажәақәа, егьи амҩаԥысшьа. Борис, ухаҵкы, сара иуасҳәар исҭаху. Ҳара ателехәаԥшра иахьеи уахеи аԥсшәа ҳҳәоит, ҳаҿуп, убри аус азаҳуеит, ҳашьҭоуп. Нас аԥсуаа уажәы иаҳа ималуаахеит, шьоукы алахтыра рацәаны иҟоуп, нас уигьы иаҟоуижьҭеи акыр ҵуеит, аха иаҳа нас телехәаԥшра анраҭарымшьогьы ыҟоуп. Урҭ изыхҟьо нас амзызқәа рацәоуп, аха сара исҭахуп уара ҳауныҳәар. Ателехәаԥшра иҟалом, ухаҵкы. Шьаданаҵаат, инибҳәо зегь саҳауеит. Ара уажәы ишырҳәо еиԥш, агәи гәацәеи зкым, ацәашьы зкым, ахажәала. Убри аныҳәара иаҩызахоит абра сзыԥхьо абыржәы. Ибзиоуп. Сажәа хыркәшамҭаз бажәа ибҳәаз нагӡахоит. Ибзиоуп. Абас иалагоит абраҟа. Ианцәа дуӡӡа суҳәоит, сшамкәа сызшаз. Абра ианаҳҵо аныхахә ҳаԥшьа иазкны бҩыскуп, убри аныхахә ҳаԥшьа иазкуп. Анцәа иҳәароума, ацуныҳәа зегь хазы, ҷыда-ҷыдала зегьы ҩны иҳазышьҭоуп. Анцәа иҳаҭәеишьозар, шәхны иҳазҭыжьуазар ҳәа абри аҩыза амҩа ҳақәуп. Абас ицоит. Анцәа дуӡӡа суҳәоит, сшамкәа сызшаз, абри ианаҳҵо аныхахә ҳаԥшьа иазкны, иара шыҟарҵо ҳҳәаашьа, амҩаԥгашьа, аныҟабааҩцәеи аныҳәаҩцәеи доуҳала ҳаицгылароуп. Ҳажәлари ҳаԥсуареи реиқәырхара азыҳәа. Рхы-ргәаҿы изланеиша аныҳәа ԥхьыӡ саҳәоит. Ианцәа дуӡӡа суҳәоит, иахьатәи аныҳәаҩцәа изыхәҭоугьы зықәнагоу доуҳала иазыҟаҵо иалхра злаҟалаша. Ахи аҵыхәеи аныҳәаҩ иоуп. Доуҳала дыцқьаны аныҳәаҩ анцәа димаданы иҭыԥаҿ дангыла, ауаа ҳәатәы роуӡом. Аимак-аиҿакгьы ҟалаӡом. Ҳабдуцәа, ҳабацәа иаҳдырбаз ҟаҳҵоит рҳәоит, аха изеицәаҳӡарызеи арахь агхақәа аныҟоугьы ауп. Агхақәа рҽеитәуп, агха рҽеира уи уамак аҭахӡам, зынӡа иҟоумҵар аасҭа. Убри зегьы аныҳәа идыруазароуп, далҵхыз рызҵаарақәа аҭак иашаны иреиҳәартә. Сажәа хыркәшарц абас исҳәоит, ҳаҭыр зқәу ҳаԥсуа телехәаԥшцәа, амаҵ азызуагьы, иахәаԥшуа зегьы. Шьарда зымчу Анцәа дуӡӡа абас сиҳәо. Шәхықәкы зегьы, иарбанзаалакгьы, абни абанс иҟан, абри абас ҳәаны иҟан акәымкәа, аӡәи-аӡәи абанс абас акәымкәа, абзиабара шәыбжьаны. Зегь раԥхьаӡа агәабзиара, агәамч шәыман, аҳәоу еиқәшәара шәыман. Сара ҩнаҭала сахьнеиуа абарҭ ажәақәа ауп зегь ирзеиӷьасшьо. Аныҳәараҿы ишырҳәо еиԥш, аҩа шәкыр иаӡахо, аӡа шәкыр ишәҭуа. Илашәҵо, иаашәрыхуа зегь имарымажаны еинҭәылан, ҽаанбзиала зегь шәгәырӷьо шәнеилааит. Ҳаҭыр зқәу ҳаԥсуа телехәаԥшра амаҵ азызуагьы, иҳахәаԥшуа зегьы, ҳазшаз Анцәа дуӡӡа илԥха шәыгымхааит, ҳабжьныха амчра ирымоу ахылаԥшра шәыгымзааит. Ҳаҭыр зқәу ахәаԥшыҩцәа, иахьа даҳҭан ауаҩы цқьа, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, ауаҩ бзиа, аныҳәаҩ Борис Қәҭалиа, Маџьгәа-иԥа Қәҭалиа. Абзиара шәыгымхааит. Ҳамаҵ зугьы, сымаҵ зугьы саҭамыз, ҳахәаԥшцәагьы, Анцәа ишәиҭаз шәлахьынҵала шәгылааит. Шәхы-шәхшыҩ ахаан азыҳәан шәыԥсы ҭанаҵы еимадазааит.